Шупашкар тӑрӑхӗнчи Толиккассинче Георгий Орлов поэтӑн тата куҫаруҫӑн палӑкне уҫрӗҫ. Ял ҫыннисем паллӑ ентешӗн ятне ӳсекен ӑру пӗлтӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Малашне ҫыравҫӑ пурӑннӑ ҫуртра музей та йӗркелес тӗллевлӗ вӗсем. Кун пирки Толиккассисем пирӗн корреспондента Оксана Верликовӑна каласа кӑтартрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа ял халӑхӗ, поэтӑн хӗрӗ, ытти тӑванӗсем Георгий Орлова пӗлнӗ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем 18 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ, фронтран таврӑнсан Шупашкар райкомӗнче, тӗрлӗ ҫулта Ялав журналӑн тата Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗнче вӑй хунӑ ҫыравҫӑ ырӑ кӑмӑллӑ, тарават, пултаруллӑ ҫын пулнине аса илчӗҫ. Вӑл пурнӑҫран 16 ҫул каялла, 82 ҫулта уйрӑлса кайнӑ. Ялти пуҫаруллӑ ҫынсен Роза Михайловӑпа Валентина Порфирьевӑн хӑйсен тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫине халалласа палӑк лартас шухӑш ҫуралнӑ. Ҫак ӗмӗте вӗсем Толиккассинче пурӑнакансем пулӑшнипе пурнӑҫлама пултарнӑ. Палӑка ял пуҫламӑшӗнчи лаптӑкра вырнаҫтарнӑ. Ӑна Виктор Петров скульптор ӑсталанӑ. Ку шухӑша эпир тахҫанах шутланӑ. 2007 ҫулта вилсессӗн ун чухне шухӑшсем пулнӑ. Ҫак палӑка Георгий Федоровича хисеплесе, халалласа пӗтӗм ял халӑхӗ, пӗтӗм ял халӑхӗ тӑрмашса уҫрӑмӑр. Уява пуҫтарӑннисем Георгий Орлова сума сунине, хисепленине, унӑн ӗҫӗсемпе мӑнаҫланнине пӗлтерчӗҫ. Палӑк вырнаҫтарнӑ лаптӑк вара ял халӑхӗшӗн чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри пуласса шаннине палӑртрӗҫ. Эпӗ хам та ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ. Унпа тем чухлех тенӗ пек тӗл пулса та сывлӑх суннӑ, калаҫса та илнӗ. Хам та чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗрен ҫак ҫыравҫӑн пултарулӑхӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑратӑп. Ҫакӑн пек пулӑмшӑн чӑннипех те мухтанатӑп, савӑнатӑп. Ҫакӑн пек палӑксем уҫнипе пуласлӑх малалла та пӗлтерӗшлӗ пулӗ тесе шухӑшлатӑп. Ҫамрӑксем те пирӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑсене асрах тытӗҫ тесе ӗмӗтленетӗп. Эпӗ ӗнтӗ хамӑн ял тӑрӑхӗ пулса ӗҫленӗ май ҫакӑнта Георгий Орловпа, Георгий Федоровичпа пирӗн курса калаҫмалли пулчӗ. Самантсем икӗ раз та эпир тӗл пулу йӗркелерӗмӗр. Иккасси шкулӗнче, библиотекӑра ҫакӑн пек тӗл пулу ирттернӗччӗ. Александр Михайлович Михайлов унпа пӗрле. Ӑна вӑл тоже питӗ лайӑх пӗлетчӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта нумай калаҫрӑмӑр. Паллах, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пулнӑ ҫын, вӑрҫӑра пулнӑ ҫын, апла пулин те вӑл хӑй вӑрҫӑра пулса ҫавӑн пек тем пек тесе мухтанса калама питӗ юратмасть те. Питӗ сӑпайлӑ ҫын, калаҫнӑ тӑрӑх унпа питӗ калаҫса вӗренме пулать, пурнӑҫра мӗнле пурӑнмаллине, мӗнле хӑвна тытмаллине. Чӑнах та питӗ сӑпайлӑ ҫынччӗ. Палӑк малашне ку тӑрӑхри ҫитӗнекен ӑрӑва паллӑ ентешӗн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланма май парӗ. Ял ҫыннисем ӑна хӑтлӑлатсах тӑрасса пӗлтерчӗҫ. Вӑл тапхӑрти писательсене пурне те пӗлнӗ ӗнтӗ. Ун чухне вӗсем питӗ пултаруллӑ йӗркелеме пӗлекен ҫынсем пулса, ҫавӑнпа та писательсем питӗ пысӑк хисепре пулса. Астӑватӑп, хӑш-пӗрисем кирек мӗнле алӑка та калатчӗҫ, ну, Георгий Федорович, наверное, тоже. Вӗсен умӗнче кирек мӗнле алӑк та уҫӑлнӑ. Темле пуҫлӑх та вӗсене яланах итленӗ, ӑнланнӑ и малалла мӗнле пурӑнмаллине вӗсемпе канашланӑ. Ҫавӑн пек хамӑр пултаруллӑ ҫынсене манса кайманни вӑл питӗ кирлӗ пулас ӑрӑва. Толиккасси ялӗнче Георгий Орлов пурӑннӑ ҫурт та ларать. Ун ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Ял хастарӗсем малашне ҫуртра поэтӑн музейне уҫас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.